Mae'n eitha bizar i alw fo'n fusnes, o'r diolch yn teimlo fatha busnes o gwbl, mae jyst yn gyfle i cael rhoi cerddoriaeth allan efo'n ffrindiau ni. Yn ystod y cyfnod clo, dyn ni benderfynu ceisio cychwyn label recordia i ddechrau i ryddhau cerddoriaeth yn hunan, ond wedyn yn y blynyddoedd sydd wedi dilyn, da ni wedi ryddhau cerddoriaeth ffrindiau ni ac artistiaid sydd efo diddordeb, a wedyn dechrau creu digwyddiadau hefyd. Dyn ni'n mynd at Llwyddo'n Lleol efo'r syniad o ceisio ariannu digwyddiadau ac ariannu taith, ac yn lwcus iawn wedyn i fod yn rhan o'r grŵp o fusnesau yn datblygu flwyddyn dwytha. Oedd yr elfen busnes yn amlwg iawn hefyd o ran bod yr help ariannol na, ond hefyd os da ni fynd nhw gwestiynau amdan allan bod o gwaith papur neu os o pethau angen i wneud. Mae wedi bod yn weithiau yn lot o ddysgu i ni ddysgu sydd yn gwneud pethau allan y ffordd fwy ffurfiol. Ac yn wedyn, os da ni eisiau mynd i gael ariannu mwy, mae gorau trio dysgu sydd allan i roi cyllideb at ei gilydd, be ydy'r gwaith papur sgwrs bod tu ôl i ddigwyddiadau. Mae hwnna yn rhywbeth da ni angen ddysgu. So oedd y gefnogaeth yna yn amhrisiadwy. Ac oedd mae'r ariannu da ni'n gael wedyn ymwneud ymlaen i fandiau lleol, i unigolion lleol. A dwi'n meddwl, mae'n dangos nhw hefyd bod nhw'n bosib bod yn gerddor a bod yn rhywun greadigol wrth aros yn lleol, yn enwedig ariannu digwyddiadau mewn pentrefi neu dinasoedd llai mewn llefydd fel Bangor yn y Gogledd, sy'n allan ddim yn cael gymaint o gyfleoedd a mae rhywle fel Gaerdydd neu Abertawe neu lot o dinasoedd yn y de. Felly mae rhoi digwyddiadau ymlaen a dangos i fandiau lleol bod nhw yn gallu llwyddo ni milltir sgwâr yn bwysig. Be sydd yn wych mewn dan ydy pwy allan sydd yn y gynulleidfa sydd allan yn y chwech dosbarth neu yn y coleg a sy'n meddwl, allan dwi eisiau cychwyn band. A dwi'n meddwl mae'r cylch yna o gallu rhoi digwyddiadau ymlaen, gallu cefnogi artistiaid, ond wedyn gallu ysbrydoli pobl ifanc arall i gychwyn creu cerddoriaeth yn fendigedig. Mae'n gallu sicrhau bod fi wedi aros yn y pentref dwi'n cael magu ac nid yn unig gallu parhau i weithio, ond hefyd gallu gweithio yn fy nghymuned. Mae'r orsaf yn gwmni bydd cymunedol sydd yn helpu pobl Mhenygroes ac yn dyffrynanlla wrth i INOIS datblygu. Mae di'n amlwg hefyd bod ni'n helpu yr orsaf o ran gallu rhoi sesiynau cerddorol ymlaen, gobeith yn y dyfodol. Allan fydden nhw, fydden un neu ddau yn nhw pan nhw'n hun, yn penderfynu bod nhw eisiau rhoi sesiynau ymlaen ac fydd yr cylch yna o hybu pobl ifanc ac artistiaid newydd gallu parhau ddod am blynyddoedd i ddod. Da ni'n anhygoel o lwcus dwi'n meddwl o ran sefyllfa y Gymraeg, nid yn unig o ran pentra, ond o ran sir. Does yna byth pwysau i greu pethau'n Gymraeg. Mae'n jyst yn digwydd. Pam o'n i yn yr ysgol, o'n i'n gwybod bod fi isio mynd mewn i bethau creadigol, ond o'n i'm yn gwybod yn union be fysa hwnna fel swydd a be fyswn i'n neud o ddydd i ddydd. Os da chi eisiau creu stwff creadigol ac os da chi eisiau creu celf fel bywoliaeth, da chi yn gallu neud o, a mae o yn hollol bosib, a dwi jyst yn eisiau deitha gymaint o bobl yn gallu, fel bod ni efo fwy o artistiaid a fwy o cerddorion ar gyfer y dyfodol.